je me présente, Wael Nasri, interne de deuxième année de la faculté de médecine de Tunis. Je suis le président du comité organisateur du 63e Assemblée générale de la Fédération internationale des étudiants en médecine, March Meeting. Donc, pour me mettre un peu dans le bain de l'événement, donc on représente l'association tunisienne des étudiants en médecine. C'est une association qui existe déjà depuis 25 ans. واللي هي موجودة في les 4 facultés de médecine avec plus de 3000 adhérents. واللي هي membre de la Fédération internationale des associations des étudiants en médecine. Et la fédération elle existe depuis déjà 60 ans avec maintenant plus que 110 pays membres. Donc on a adhéré à la fédération depuis 10 ans. L'année dernière, à Baltimore, on a présenté notre candidature pour accueillir cette assemblée générale, le March Meeting. Donc on a été élu par une majorité de voix de plus que 95%. Et depuis une année, on travaille. Le comité organisateur qui est composé de 45 membres exclusivement des étudiants travaille sur ce projet-là, lié au March Meeting. Donc le congrès aura lieu du 3 au 9 mars. Il y aura plus que 950 participants de plus que 90 pays. Donc à part le classique في كل assemblée générale اللي هما les séances plénières, les déclarations de politique générale, les votes, l'élection des membres de la fédération. Il y a un thème particulier في l'assemblée générale. Cette assemblée générale, le thème تاعها هو la santé en post 2015. Donc ce qu'on va faire, c'est de faire l'évaluation des objectifs du millénaire en 2015 et donner notre avis et notre recommandation en tant qu'étudiant en médecine في santé en post 2015. Et le but ultime نتاعنا هو بيان سور الهدف اللي نحبوا نوصلوا له هو l'accès égal à la santé pour tout le monde, bien sûr que ce soit à l'échelle internationale et surtout في بلادنا اللي هو un sujet d'actualité en ce moment. دونك احنا معناتها كيما نقولوا فخر لينا وشرف لينا انه معناتها تكون معناتها لا بريز دو بوزيسيون نتاع لي ستوديون ان ميديسين في العالم الكل في حاجه ياسر مهمة اللي هي الصحة. وفي لاجندا بوست 2015 تكون في تونس، عندنا في تونس في حمامات. ودايوغ لي ريكومونداسيون باش يتلموا في اسمه حمامات ريزولوشن، دونك باش يكون يحمل اسم معناتها تونسي. معناتها لورغانيزاسيون نتاع الكونغري هذا باش تكون بينيفيك لينا حنا اون طونك اتيديون ميديسين ديجا باش نتعلموا الكل معناتها ونخرجوا كان من الكتب والكارس وتكون عندنا نظرة شاملة أكثر على الصحة. زاد كيف باش يكون عندها أبعاد باهية على تونس. الفات أنك تجيب 950 اتيديون en médecine معناتها في تونس توريهم شنو تونس بعد الثورة، شنو تاريخ تونس، شنو الطبيعة اللي في تونس، شنو التوريزم اللي في تونس. دونك ما تنجم تكون كان حاجة باهية وتفيد البلاد. بيان جوست للتذكير معناتها المؤتمر نتاعنا هو سو لو باتروناج نتاع المينيستير دو لا سونتي. كيف معناتها عاونونا فيه les 4 facultés de médecine ainsi que le conseil de l'ordre des médecins.